Mayap a bengi pu kekayu, kapatad keng kasalpantayanan. Ngeni pu Biyernes ning ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Cesar at Lorna David, pamilya nang Sardas at Luz Medina, ding apostolado ning panalangin, pamilya nang Lori Jimenez, pamilya nang Pele Ebreo, Doktora Aileen Muñoz, Let Castillo, pamilya nang Aurora Ocampo. Para king special a intensyones da ri Leila Biog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Leticia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Sr., Enrique Canlas, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificacion Canlas, Romy Bognot, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louis Dueñas, Nathaniel Gabriel Murali, Cristina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, karing pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Clint Israel Umali, Nelson Garma, Filemon Bernas, Luna Paisas, Richard Caballa, Medka Roncal, Nelson Alfonso, Mario Yason, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan da ring balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. keni duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Para karing sablang penandit, alinawe tang makatuliran ing kekatamung sarili at e mangailangan king magligtas nang grasyang Kristo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang babie kanwanan karing kekang alipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban ausan mu la ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang lugud a alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, manigapu ke keka, o Ibpa, ingingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka. Ala keng pamisip a e mu musabe likdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanwanan a mipangaku karing maluka king espiritu, tairan da ke sanang painturu karing e pabilang mung pibandian karin banua. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Miras yang 127 banua tua i Sara, mete ya king Kiriat Arba, karin Hebron ning Canaan, at pigpaldasan ne't pigmalunan Abraham. Likuan ne ing bangke na ban pakisabian na la ring tau Heteo. Ngana karela, "Bista man metung ku mung makipanuknangan libutad yu, pasaliwan yu ku sanang kapirasung gabun a gamitan kung pikutkutan king mete kung asawa." Kaybat na nita, kitkut neng Abraham ing asawa nang i Sara king kuweba ning gabun karin Macpela, arapan na ning Mamre, a ausan dang Hebron, king labuad ning Canaan. Ngeni tutu neng matua i Abraham, pepanuanan ne ning Ginu king sablang bage. Nganang Abraham king pekamatuang diling alipan king pibale-bale na, a panibala na king keyang pibandian, "Ibili me ing gamat mu pilatan da ring kanakung puad, at isumpa mu kanaku king lagyu na ning Ginu, ing Dios ning banua at yatu, ing e me panintun a asawa na ing anak ku karing memalen na ning Canaan, nung nu ku manuknangan. Ing buri ku, munta ka king balen ku, at karing kamag-anak ku, at karela me pilinan ing maging asawa nang Isaac." Nganang mekibat kaya ning alipan, "O nung nu mu pung e ya mabisang tuki kanaku ing babai, ban manuknangan king lugal a iti? Malyaring i Isaac ya nang munta king labuad a penibatan yu?" Pekibat nang Abraham keya, "E me tutuki karin ing anak nanu man ing malyari. Ing Ginu, ing Dios ning banua at yatu, leko na ku king bale nang tatang ku, at king gabun na ning kanakung pamilya, a pengaku na kaku king ipagkalub ne ing labuad a iti karing maging lahi ku. Paralan neng makauna keka ing anghel na, Baun saupan na kang manakit a asawa na ning anak ku karin. Nung sakaling e mabisang tuki keka ing babai, anti kang alang simpa kanaku. Dapot e mu papalyarian ing ituki me karin ing anak ku." Manuknangan ya kanita i Isaac king sakup ning Negeb. Sisilim kanita at ibat ya king Beer Lahai Roi. Linwal ya ban maglakad-lakad king marangle. Miglalawe ya at ikit na lang daratang ding kamelyu. Linawe ya i Rebeka at ikit ne i Isaac. Kinuldas ya king kamelyu at nganang kinutang king alipan, "Ninu ing taung ita a maglakad king marangle a sasalubung kekatamu?" "Ya pin ing panginuan ku," nganang mekibat. Inya migtakap yang lupa i Rebeka. Belita na ning alipan kang Isaac ing sablang depat na. Tiki neng Isaac i Rebeka kilub na ning tolda nang Sara a ima na, at meging asawa ne. Liguran neng Isaac at makanyan ya mebawas a lungkut king pangamate nang ima na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Ulitan taya pu. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Ing lugud nang e kukupas alang angga. Ninu ing makasambitla karing malang depat na ning Ginu? Ninung makaibie sapat a kapurian keya? Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan, potang ing kekang balayan keka neng saupan. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Iyabe mu ku karetang kekang sagipan, bustan mung kanakung tangalan ing kasaplalan ning kekang balayan, at king karelang tula makiagum, layun ligaya karing sablang ibat keka. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya. Talakad ta pu para parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku tairan. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milayuan Mateo. Makalukluk ya king kayang opisina. Nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang i Jesus kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atyu la naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit ila ring mangailangan keya. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan na ning anti kaniting kasulatan. Pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu. Pablasang e ku dinatang ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Atin pung taung mahilig la talagang payaru, ne pu. Atin taung e tala aiwasan detang atnu king kahilig ing kailangan aruan mu la. Halimbawang miginakit la, migtampu la, menamdaman la, kailangan ing manaru ka. Halimbawa pu, ing anak a malati. Ing anak a malati, potang e mu asali ing kayang buri, maglaparak ya, e wari. Inya ikang matua, nanu rugung gawan mu, ban kanita, ing anak mu, apatuknang me king kiyak na o king gaga na? Aruan me. Aruan me. O kaya naman pu, ing metung a matua. Ing metung a matua, e de mu apasyalan o abisitan ding kayang anak king matuang bale ra. Siguradu ing matua, uling manaya ya, magtampu ya, manamdaman ya. Inya ikang anak, nanung gawan mu ban kanita apatiman me ing matua mu? Aruan me. Aruan me. Aru ing gagawan tamu karing manamdamang tau. Aru ing daraptan tamu karing maginakit o magtampung tau. Dimdam taya pu ing mipasyag a ebanghelyu, ne pu? At ikit tamung milarawan kaniti nung makananu yang pepakit pakalulu i Jesus kang San Mateo. Pepakit yang lunus pakalulu ing Ginu kang Mateo at makanyan mu naman pu karing makasalanan at dakal a talapanyingil buis. Ngana pin pung milalarawan ning kekatamung ebanghelyu king kapupusan na, nganang Jesus, pakalulu ing buri ku, aliwa ing ain sakripisyu, aliwa ing sakripisyu pablasang e ku dinatang keti king yatu ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan. Ngana, malino ya pu king pamamasa tamu. Sinabi nang Jesus, dinatang ku keti king yatu, e ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan, ngana. Balu yu pu, king matuang tipan, ing sakripisyu. Ing sakripisyu pu, ya pu ing gagawan dang panaru ding tau, ban mayaplak ing Ginu king mua na karela. King malaguang pamangamanu, king lumang tipan, king matuang tipan, king Old Testament, sakripisyu ing panaru da ring tau king Dios kanita. Inya sat ngana pung mengamanu ning Ginung Jesus nganang migsalita king kekatamung ebanghelyu. Anti na mu waring sasabian king, e ku na kailangan ing sakripisyu yu anting panaru. Ing buri kung daptan yu, ngana mu wari ning Ginu karing tau kanita at makanyan mu naman kekatamu, ing buri kung daptan yu, yapin ing depat ku. Makanyan kayu naman, pakit kayung pakalulu karing aliwang tau, ngana mu wari. O ita pu mismu ing puntu na ning mipasyag a ebanghelyu, ne pu, e panarung sakripisyu, nune pakalulu ing kapagnasan na kekatamu ning Apung Ginu. Ulitan ke pu, e panarung sakripisyu, nune lunus, nune pakalulu ing kaburian na ning Apung Ginu. Kutnan da na ko mu pu, nanu ing larawan tamu king Apung Ginu? Nanu ing larawan tamu king Dios? Nung mengari yang anak a berat, aruan me. Nanu ing panaru tamu king Apung Ginu? Nung mengari yang babaing pakiput, aruan me. Nanu ing panaru tamu o larawan tamu king Apung Ginu? Nung mengari yang lalaking agad-agad manamdaman, aruan me. O nung mengari yang kakaluguran a magtampu, aruan me. Pero agpang king mipasyag tamung ebanghelyu ngeni, ing Ginu e ya payaru. Ing Dios, king kekatamung pamamasa ngeni, e ya pu payaru. Pota kanung dimdam tamu ing kapanamdaman da ring aliwang tau, ing gawan tamu, aliwa ing manaru tamu, nune pakit tamung pakalulu. O yan pu ing paganakan at payabut na ning mipasyag a ebanghelyu kekatamu. Pakalulu ing buri ku at aliwa ing sakripisyu, ngana ning Ginu. E wari pu, Pane tayang kakantan, e, kaya tutunggen taya king Santa Misa ing Kyrie, Ginu pakalulu, nga tamu. Lord have mercy, Panginoon, kahabagan mu kami, o kaawaan mu kami, maawa ka sa amin, nga tamu. Pero king ebanghelyu tamu ngeni, ing Ginu e ya pu payaru. Ne pu? E ya payaru. Ita ngan pu sana, pakalulu ing pakit tamu karing aliwang tau. Pakalulu karing mangailangan, pakalulu karing kekatamung kasalang, pakalulu karing kalulu, iyang daptan tamu, uling iti ya ing kapagnasan na kekatamu ning Apung Ginu. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, ban kalupa nang San Mateo, agad tang makapakibat king aus ning Ginu, kalingwan ning material a pibandian at makasadyang miyampang sakripisyu. Karing balang kayaduanan, ngayungan pung manigapu, Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ulitan ye pu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, king pamanuki ra kang Kristo, mitmung tula ra sanang gampanan ing karelang bokasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning bansa, ing karelang pigagap ya sanang ikasaplala ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili rang kapakanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing kayanakan, agkatan nang tuki keya ning Ginu, agad la sanang makibat king amun na, at matula ra sanang nayunan iti ring karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, kalupa ning Ginu, magobra ta sana e para karing banal, nune para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia nang Sardas at Luz Medina, ding Apostolado ning Panalangin, familia nang Lori Jimenez, familia nang Feli Ebreo, Doktora Aileen Muñoz, Let Castillo, at familia nang Aurora Ocampo. At para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Letizia Ramos, Mary Manette Pineda, at i Angie Bondoc Liklikan. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Sr., Enrique Canlas, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificacion Canlas, Romy Bognot, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louis Dueñas, Nathaniel Gabriel Morale, at i Cristina Pante. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Antonio Sangga, Erlinda Sangga, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Clint Israel Umali, Nelson Garma, Filemon Bernas, Luna Piezas, Richard Caballa, Nenka Roncal, Nelson Alfonso, Mario Yazon, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, king pamanaus mu kekami, e ke sana parating manyawad palugit, kalingwan mi ing migit a lugud king kualta at material a bage, at e ke sana tutuknang pupuri at pasalamat king panyatang mu para kekaming palpikasala. Ikang mabibie at magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming Dios, mananu na sanang ing tinape at alak a pigkalub mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pamanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Norma. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, burian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung mapamakalulung Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tigkas mu nya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Nuan la ring malungkut, uling mipamatulan la king Dios. Nuan la ring alang aliwang pagnasan nune ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub neng lubus ing Dios ing karelang kapagnasan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake, keng metung a tinape, at keng metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu kaming miyatad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para keng Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekaming makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, halilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan de iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagularing ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.